From the USA, we're finally home. So Pilipinas, where we belong. Born and raised, now back once more. New adventures open every door. Louie Boy Club, tara na. Chum and family fun. Balik Pinas, living the dream. Welcome to Louie Boy Block. Whoa, oh, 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 Ang Louie Boy, bumili na naman ng maleta, oh. Nanganak na naman ang dala namin, kaya bili na naman ng maleta. Dito kami sa kambingan. Bibisitahin namin ang aming pinsang kambing. Masarap daw ang kambing dito, guys. Kaya dito tayo. Uy. Uy. Uy, parang ang sarap. Ano na? Ano na nga may sabaw, day? Ano na? Ano na? Ah, gusto mo papaitan? Ano pa namit man? Dito na naman kami, guys, sa kainan. Walang katapusan na kainan. Ay, talay. Talay pa. May. Oh, direk ka, direk. Jing, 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 jing. Squeeze. Ay, video galit to. mga unta di sa Artoros, Mga sa Cagayan de Oro, mga unta, Mga untan. mga tawo. unta dinner. Every picture holds a memory. Every smile still shines today. From younger days to where we are now, love has always found a way. Little footsteps, family laughter, dreams we carried through the years. Every moment made us stronger, through the joy and through the tears. Time keeps turning pages, but our hearts still know. Every picture tells our story. Every moment lights the way. Through the seasons, through the changes, love is here to stay. Hand in hand, we've crossed the miles, watching dreams come true. The greatest gift this life is given is every memory with you. Now the road feels a little slower, but the sunsets shine more bright. Looking back with grateful hearts, everything just feels so right. Family is our greatest treasure. Near or far, we're never apart. Every laugh and every journey, life's forever in our hearts. Years may come and years may go, still our love will always grow.
Every chapter, every mile was worth every little while. Every picture tells our story like a song that never ends, filled with love and endless blessings, shared with family and friends. Mabit-bit. Wala pa kami katilaw sina. Oo. ang itsura niya daw ng pa. Nakakita ko sa ano. Parang kagulyan. Oh, wow. Combination yan, yung tatlo. Oh. Thank you, Han. Thank you, Han. Hindi. Thank you. Thank you. Simon, Agoy. Simon. Salamat, Lord. Wala naglain ng amon siyan. Di bisan sige kami kinaon. Ang golden po yan, gold siya. Gold siya, gold. Oh. Ang lami po, gold po siya. Ikumpara sa lain na kuhan po yan. Amo nang... Dali ka ka. Wow. O di naging maghalo-halo dito kay pure yun eh. Ay. Oh. Ay, kala. Hindi na yan, Sarap. halo-halo Baka na yan, kinapay na. Pati yung gitna nakakain ka. Labo kayo na, basta igor din mahinog. Si Kuya ipakat sa Enjoy, enjoy. Dahil po check test. Hindi ako nagkanin ha, sabi ko sa inyo oh. Ah. Asa nagkikaning nga pinya? Dito gyapon, siling mo nagikuha dito silingan mo sa farm. Ito man mahal mo to'y black tern. Bakit ito marumahan Mo to'y pangtarong na mo karon. Oo, go. Nala si Ato na. Wow. Ikaw ah. Grabe. Color. Grabe ah. Kanang maghiwa ko ba yung... Tagaluson eh, Tagaluson. First time. Kahiwa, Tagaluson. First time nakahiwa sa mga langka. California. Ah. Wow! Wow. Dami sa color. Tagaluson, taga-California ni. Ah. Wow! Be patanaw. Wow. Wow. Mo ni abot sa kuhan. naman kayo dyan. Ganda naman. Inggit naman sila. Oh, ayan, tikman na Jane. Ang ano. Tikman. Ano naman? Tikman lang. Ato Ah. Ay, pupunasan pa pala. Nakta. Oh. Wow. Magla. Gawa po Ayan, tikman natin. Green lang pero Why na siya ka? yellow na. Bebe. Oh, ang bango. Mmm. Tamis. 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 Wala akong tanong dito sa ano, sa uma. Ang gawan na. Ang gawan na. Ay, Pagdala mo din. kaya doon kami. Ginamit. Dami. Sugar ko karoon siya. Sugar, hatag naman regular insulin. Ay, may inom ko ulit eh. Abe. Pila ka buhok na inon nimo. Sige. Para ma-enjoy mo. Sige. Anong ka buhok? Wow. Sugar. Nakalimutan namin na kami ay diabetic. If you are diabetic, you have to follow the to help blood sugar, healthy. It help. Ang akong A1C, this I'm taking na. Ang A1C na ako from kuan naman ko, ang akong A1C nag 5.5. Oh? Grabe. Psyllium lang gid ya. 5 capsule 4 times a day, so 20 capsule every day. Wow. Gibind niya kuya, ginabind niya. So instead na forming i-deposited, it will go down. Hindi man ka magkatay-tay, no. It's not. I-bind lang niya tong mga Pag iya nga magdok. oo. Asa nga So, magwa na. kung diabetic ka, ay, both parents ba na ako diabetic? Kami po. Amo na akong ginatake eh. Gao. Pero gipalitan na muna siya katong ano to be? Ay, ang ganda. Katong murag bulldog bitaw nga breed. Oh. Baka nang mahal dito kung ano lang pangalan. Pag ng pagba. Pag. Hala. May samot ka depress. Ano man? Ayaw niya.